Dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Paṭiccanīghane vatthuṃ paṭicchadāya vitakkāvicārā āgattā, avitakkāvicārā dhammaṃ paṭicca, avitakkāvicāramato dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpī vicāraṃ paṭicca, avitakkāvicāramattā āgattā, paṭiccanīghane savitakkā savicārañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paṭicca, tattha avitakkāvicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paṭicca, avitakkāvicāramato dhammo uppajjati na purejātapaccayā. Arūpī avitakkāvicāramattaṃ ekaṃ khaṇañca vicārañca paṭicca, tayo khaṇā paṭiccanīghane avitakkāvicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paṭicca, avitakkāvicāramato ca avitakkāvicāro ca dhammā uppajjanti paṭiccanīghane savitakkā savicārā dhammaṃ paṭicca, savitakkāvicāro dhammo uppajjati na pacchājātapaccayā na ādivattapaccayā, tattha avitakkāvicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca, avitakkāvicāramato dhammo uppajjati na ādivattapaccayā vipākaṃ, avitakkāvicāramattaṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca, avitakkāvicārā dhammaṃ paṭicca, avitakkāvicāro dhammo uppajjati na ādivattapaccayā vipākaṃ, avitakkāvicārā ekaṃ khaṇaṃ paṭicca, savitakkā savicārā dhammaṃ paṭicca, savitakkāvicāro dhammo uppajjati na kammapaccayā. Savitakkā savicāre khaṇe paṭicca, savitakkā savicārā cetanaṃ, avitakkāvicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca, avitakkāvicāramato dhammo uppajjati na kammapaccayā. Avitakkāvicāramatte khaṇe paṭicca, avitakkāvicāramattā cetanā, avitakkāvicāramattaṃ dhammaṃ paṭicca, savitakkā savicāro dhammo uppajjati na kammapaccayā. Vitakkaṃ paṭicca, savitakkā savicārā cetanā, avitakkāvicārā dhammaṃ paṭicca, avitakkāvicāro dhammo uppajjati na kammapaccayā. Avitakkāvicāre khaṇe paṭicca, avitakkāvicārā cetanā bāhirā āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca, avitakkāvicāraṃ dhammaṃ paṭicca, avitakkāvicāramato dhammo uppajjati na kammapaccayā. Vicāraṃ paṭicca, avitakkāvicāramattā cetanā, avitakkāvicāramattañca avitakkāvicārañca dhammaṃ paṭicca, avitakkāvicāramato dhammo uppajjati na kammapaccayā. Avitakkāvicāramatte khaṇe ca vicārañca paṭicca, avitakkāvicāramattā cetanā, savitakkā savicārañca avitakkāvicāramattañca dhammaṃ paṭicca, savitakkā savicāro dhammo uppajjati na kammapaccayā. Savitakkā savicāre khaṇe ca vitakkañca paṭicca, savitakā savicārā cetanā, savitakkā savicāraṃ dhammaṃ paṭicca, savitakkā savicāro dhammo uppajjati na vipākapaccayā na āhārapaccayā. Bāhiraṃ utusamuṭṭhānaṃ na indriyapaccayā, bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññatacchannānaṃ mahābhūte paṭicca, rūpajīvitindriyaṃ na jhānapaccayā pañcaviññāṇasahagataṃ ekaṃ khaṇaṃ bāhiraṃ āhārasamuṭṭhānaṃ utusamuṭṭhānaṃ asaññatacchannānaṃ maggapaccayā na sampayuttapaccayā na vippayuttapaccayā arūpe savitakkā savicāraṃ ekaṃ khaṇaṃ paṭicca, tayo khaṇā dvikhandhe paṭicca, dvikhandhaṃ savitakkā savicāraṃ dhammaṃ paṭicca, avitakkāvicāramato dhammo uppajjati na vippayuttapaccayā. Arūpe savitakkā savicāre khandhe paṭicca, vitakko Savitakkā savichārā, dhammaṃ paṭicca savitakkā savicāro ca, avitakkāvicāramato ca dhammā uppajjanti. Na ve pahūtapaccayā arūpī savitakkaṃ savichāraṃ, ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā vitakko ca, dve khandhe paṭicca dve khandhā vitakko ca, avitakkāvicāramattā dhammā paṭicca avitakkāvicāramattā dhammo uppajjati. Na ve pahūtapaccayā arūpī avitakkāvicāramattā ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca eko khandho, eko khandhe paṭicca dve khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā, avitakkāvicāramattā dhammā paṭicca savitakkasavicāro dhammo uppajjati. Na ve pahūtapaccayā arūpī vitakkaṃ paṭicca savitakkasavicārakkhandhā, avitakkāvicāramattā dhammā paṭicca savitakkāvicāro dhammo uppajjati. Na ve pahūtapaccayā arūpī avitakkāvicāramatte khandhe paṭicca vicāro, avitakkāvicāramattā dhammā paṭicca avitakkāvicāramato ca avitakkāvicāro ca dhammā uppajjanti. Na ve pahūtapaccayā arūpī avitakkāvicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca eko khandho, eko khandhe paṭicca eko khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā vicāro ca, avitakkāvicārā dhammā paṭicca avitakkāvicāro dhammo uppajjati. Na ve pahūtapaccayā arūpī avitakkāvicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, dve khandhe paṭicca dve khandhā, khandhe paṭicca viṭṭhu bāhiraṃ ārasamuṭṭhānaṃ urusamuṭṭhānaṃ āseyyasaṭṭhānaṃ ekaṃ khandhaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ paṭicca tayo mahābhūtā, tayo mahābhūte paṭicca ekaṃ mahābhūtaṃ, dve mahābhūte paṭicca dve mahābhūtā, avitakkaṃ avicāraṃ dhammaṃ paṭicca avitakkāvicāramato dhammo uppajjati. Na ve pahūtapaccayā arūpī vicāraṃ paṭicca avitakkāvicāramattā khandhā, avitakkāvicāramatte ca avitakkāvicāre ca dhammā paṭicca avitakkāvicāramato dhammo uppajjati. Na ve pahūtapaccayā arūpī avitakkāvicāramattaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe paṭicca eko khandho, dve khandhe paṭicca dve khandhā, ekaṃ vicāre ca paṭicca dve khandhā, savitakkasavicāre ca avitakkāvicāramatte ca dhammā paṭicca savitakkasavicāro dhammo uppajjati. Na ve pahūtapaccayā arūpī savitakkaṃ savicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca vitakke ca paṭicca tayo khandhā, tayo khandhe ca paṭicca eko khandho, vitakke ca dve khandhe ca vitakke ca paṭicca dve khandhā, savitakkasavicārā dhammā paṭicca avitakkāvicāro dhammo uppajjati. No natthi paccayā avitakkaṃ savicāraṃ dhammā paṭicca avitakkāvicāro dhammo uppajjati. No vigatapaccayā na hetuyā satta na ārammaṇe satta na adhipatiyā satta na anantare satta na samanantare satta na aññamaññe satta na upanissaye satta na purejāte satta na puretapacchājāte satta na āsevane satta na kamme satta Na vipāke tividha, na āhāre tividha, indriye ekaṃ, jhāne ekaṃ, magge ekaṃ. Na magge tiṭṭhantā, na sampayutte sattā, na vippayutte ekatassa no nasiyā sattā, no vigate sattā. Hetupaccayo, na ārammaṇe sattā, no vigate sattā. Yathā kusāṭike anulomā pissanīyagaṇanā, evaṃ gaṇetabbaṃ. Na hetupaccayo ārammaṇe chuddhassa, anantare chuddhassa, samanantare chuddhassa, sahajāte tiṭṭhantā, iñjayābhiññe bhāvitā, nissaye tiṭṭhantā, upanissaye chuddhassa, purejāte ca āsavane pacca kamme tiṭṭhantā, jhāne tiṭṭhantā, magge tīṇi sampayutte chuddhassa, vippayutte tiṭṭhantā, vigate tiṭṭhantā. Savitakkaṃ savicāraṃ dhammapaccayā, savitakkaṃ savicāro dhammo uppajjati hetupaccayā, savitakkaṃ savicāraṃ ekakkhaṇapaccayā tayokhandhā, dvikhandhapaccayā dvikhandhā khandhe satta. Savitakkaṃ savicāramattaṃ dhammapaccayā pañca, avitakkaṃ avicāraṃ dhammapaccayā, avitakkaṃ avicāro dhammo uppajjati hetupaccayā, avitakkaṃ avicāraṃ ekakkhaṇapaccayā tayokhandhā, cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ tayokhandhe ekakkhaṇaṃ, cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ dvikhandhapaccayā dvikhandhā, cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ paṭisallānikaṇe vatthupaccayā, avitakka avicārā khandhā vatthupaccayā vicāro, avitakkaṃ avicāraṃ dhammapaccayā, savitakko savicāro dhammo uppajjati vatthupaccayā, savitakka savicārā khandhā, avitakkaṃ avicāraṃ dhammapaccayā, avitakkaavicāramatto dhammo uppajjati hetupaccayā, avitakkaṃ avicāraṃ dhammapaccayā, avitakkavicāramatto dhammo vicārapaccayā avitakkavicāramattā khandhā, vatthupaccayā vitakka avicārā khandhā, vatthupaccayā vitakko paṭisandhikkhaṇe, avitakkaṃ avicāraṃ dhammapaccayā savitakko savicāro ca, avitakka avicāro ca dhammā uppajjanti paccayā, vatthupaccayā savitakka savicārā khandhā, mahābhūtapaccayā cittasamuṭṭhānarūpaṃ paṭisandhikkhaṇe, avitakkaṃ avicāraṃ dhammapaccayā, avitakkavicāro ca avitakkaṃ avicāro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā, avitakkaṃ avicāraṃ paccayā avitakkavicāramatto khandhā, cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ vatthupaccayā vitakkavicāramattā khandhā, mahābhūtapaccayā cittasamuṭṭhānarūpaṃ vatthupaccayā vitakko ca, mahābhūtapaccayā cittasamuṭṭhānarūpaṃ vatthupaccayā vitakkavicāramattā khandhā ca vicāro ca paṭisandhikkhaṇe, avitakkaṃ avicāraṃ dhammapaccayā, savitakka savicāro ca avitakkavicāramatto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā, vatthupaccayā savitakka savicārā khandhā ca Vitakko ca paṭisallēkhati avitakkaṃ avicāraṃ dhammapaccayā. Savitakko savicāro ca avitakkavicāramātto ca avitakkāvicāro ca dhammā. Vitakkapaccayā savitakkasavicārakkhandhā ca vitakko ca mahābhūtapaccayā. Cittasamuṭṭhānarūpaṃ paṭisallēkhati savitakkaṃ savicāre ca avitakkaṃ avicāre ca dhammapaccayā. Savitakko savicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Savitakkaṃ savicāraṃ ekaṃ khandhañca vittuñca paccayā tayo khandhā. Tayo khandhe ca vittuñca paccayā eko khandho. Dve khandhe ca vittuñca paccayā dve khandhā. Paṭisallēkhati ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā vittuñca. Tayo khandhe vittuñca eko khandho. Dve khandhe ca vittuñca paṭicca dve khandhā. Savitakkaṃ savicārañca avitakkaṃ avicārañca dhammapaccayā vitakkavicāramātto dhammo uppajjati hetupaccayā. Avitakkavicāramāttañca avitakkaṃ avicārañca dhammapaccayā. Avitakko avicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Vitakke ca vittuñca paccayā savitakkasavicārakkhandhā paṭisallēkhati avitakkavicāramāttañca avitakkaṃ avicārañca dhammapaccayā. Avitakkavicāramātto dhammo uppajjati hetupaccayā. Avitakkavicāramāttaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā. Tayo khandhe ca paccayā eko khandho. Dve khandhe ca vittuñca paccayā dve khandhā. Avitakkavicāramāttaṃ ekaṃ khandhañca vittuñca paccayā tayo khandhā. Tayo khandhe ca vittuñca eko khandho. Dve khandhe ca vittuñca paccayā dve khandhā. Paṭisallēkhati savitakkavicāramāttaṃ ekaṃ khandhañca vicārañca paccayā tayo khandhā. Tayo khandhe ca vicārañca paccayā eko khandho. Dve khandhe ca vicārañca paccayā dve khandhā. Paṭisallēkhati avitakkaṃ vicāramāttaṃ ekaṃ khandhañca vittuñca paccayā tayo khandhā. Avitakkavicāramāttañca avitakkavicāramāttañca dhammapaccayā. Avitakko avicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Avitakkavicāramatthe khandhe ca vicāre ca paccayā cittasamuṭṭhānānañca rūpaṃ. Avitakkavicāramatthe khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Vitakke ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Avitakkavicāramatthe khandhe ca vittuñca paccayā vicāro ca. Avitakkavicāramatthañca avitakkavicārañca dhammapaccayā avitakkasavicāro ca. Avitakkāvicāro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Vitakke ca vittuñca paccayā savitakkasavicārakkhandhā. Vitakke ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Paṭisallēkhane ekaṃ khandhaṃ vittuñca paccayā tayo khandhā. Tayo khandhe ca vittuñca eko khandho. Dve khandhe ca vittuñca vitakke ca paccayā dve khandhā. Avitakkavicāramatthañca avitakkavicārañca dhammapaccayā Avitakkavicārammatto ca avitakkavicārammatto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā. Avitakkavicārammattaṃ ekaṃ khandhañca vicārañca paccayā tayo khandhā. Tayo khandhañca vatthuñca paccayā eko khandho, dve khandhe ca vatthuñca paccayā dve khandhā. Avitakkavicāramatte khandhe ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Avitakkavicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vatthuñca paccayā tayo khandhā, vicāro ca paṭiccattidhigatā tayo khandhe, dve khandhe ca vatthuñca paccayā vicāro ca hetupaccayā anuppajjati, na paccayā varo viṭhāretabbo. Yattha paṭiccakkhānā paṭiccakkhānā evaṃ gaṇetabbā adhipatiyā tattha tiṭṭhapurejāti ca ativaṇṇe ca ekavidhā ayaṃ yathāvidito. Paccanīye, no hetavā tiṭṭhapaññā tattha ṭhānesu tattha mokkha uddharitabbā punāpparetu yeva na ārammaṇe tattha cittasamuṭṭhānā uddharitabbā. Savitakka savicāramūlakā tattha paññā na adhipatiyā kātabbā. Avitakkavicāramattaṃ dhammapaccayā avitakkavicāramatto dhammo uppajjati na adhipatipaccayā. Avitakkavicāramatte khandhe paccayā avitakkavicāramatto ca adhipativipākaṃ. Avitakkavicāramattaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā. Avitakkavicāramattaṃ dhammaṃ paccayā avitakkavicāraṃ dhammapaccayā avitakkavicāro dhammo uppajjati adhipatipaccayā. Avitakkavicāre khandhe paccayā avitakkavicāro dhammo uppajjati adhipatipaccayā vipākaṃ. Avitakkavicāraṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā. Cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ vipākaṃ. Vicārapaccayā cittasamuṭṭhānarūpaṃ paṭisandhikkhaṇe ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā, tayo khandhe paccayā eko khandho, dve khandhe paccayā dve khandhā, khandhe paṭicca vatthu, vatthu paṭicca khandhā. Avitakkaṃ avicāraṃ dhammapaccayā savitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Avitakkaṃ avicāraṃ dhammapaccayā avitakkavicāramatto dhammo uppajjati vicārapaccayā. Avitakkaṃ vicāramattaṃ adhipati vatthuṃ paccayā avitakkavicārā adhipati vipākaṃ. Vicārapaccayā avitakkavicāramattā khandhā vatthuṃ paccayā vipākā avitakkavicāramattā khandhā. Savitakkaṃ savicāraṃ dhammapaccayā savitakkasavicāro ca avitakkāvicāro ca dhammā uppajjanti hetupaccayā vatthuṃ paccayā. Savitakkasavicāraṃ khandhaṃ yathābhūtaṃ paccayā cittasamuṭṭhānarūpaṃ. Avitakkavicāraṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā. Avitakkavicāramatto ca avitakkāvicāramatto ca dhammā uppajjanti hetupaccayā vipākaṃ. Vicārapaccayā avitakkavicāramattā khandhā vatthuṃ paccayā vipākā vicāramattā khandhā. Mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānarūpaṃ vatthuṃ paccayā vitakko. Mahābhūte paccayaṃ cittasamuṭṭhānarūpaṃ vutthaṃ passeyya. Vipākaṃ vigatavīcaramatthakkhandhaṃ, vicāro ca paṭisandhikkhaṇe avitakkam avicāraṃ dhammapaccayā, avitakkavicāro ca avitakkam avicāramatto ca dhammā uppajjanti hetupaccayaṃ. Vutthaṃ passeyya savitakkasavicarakhandhā ca, vitakko ca paṭisandhikkhaṇe avitakkavicāramattañca avitakkavicārañca dhammapaccayā, savitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Vitakkañca vutthaṃ ca passeyya savitakkasavicāro khandhaṃ, avitakkavicāramattañca avitakkavicārañca dhammapaccayā, avitakkavicāramatto dhammo uppajjati hetupaccayā. Avitakkavicāramatte khandhe ca vicāre ca passeyya savitakkam avicārañca dhammapaccayā, avitakkavicāramattā adhipati. Avitakkavicāramatte khandhe ca vutthaṃ ca passeyya avitakkavicāramatto adhipati. Vipākaṃ avitakkam vicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vicārañca passeyya vipākaṃ avitakkam vicāramattaṃ ekaṃ khandhañca vutthaṃ ca passeyya tayo khandhā na anantarāpi na samanantarāpi na aññamaññāpi na upanissayāpi satta paññarūpaṃ ye vā na purejāte sattasissa paṭicchādavārā paccayasatthitaṃ na pacchājāte sattasissa sāsavanepi satthittaṃ yattha avitakkavicārā āgacchati tattha vipākā kātabbaṃ. Savitakkasavicārā dhammapaccayā, savitakko savicāro dhammo uppajjati na kammapaccayā. Savitakkasavicāre khandhe passeyya savitakkasavicārasetaṃ. Avitakkam vicāramattaṃ dhammapaccayā, avitakkavicāramatto dhammo uppajjati kammapaccayā.